War an ton bras e va digemeret ar redadeg e strejou Gwengamp evit trede devez e zro Breizh. Bugale ar skolioù Diwan ha Dihun pep hini d'o zro. Met kaout kemend-all a vugale o c'haloupet a c'houlenn heuliañ un nebeud reolennoù. Ja, meump gwraet un taol-esae dek devezh zo, ur mini-redadeg, evit kustum anezhe da redek 100 eus. Hag e oa ur redadeg aelek, 'barzh ul liorzh kichen ar skol. Pep klas a rede ul lodenn a roe ar vazh d'ar c'hlas a-dal ha meump gwraet un nebeud troioù mod-se, evit kustum anezhe dija. Paotred o motoioù a vez penn ar redadeg evit taoler evezh deus pezh a dremen tro-dro pa zigouez an ambrougadenn. Ma labour a zo diwall ne vefe ket kudennoù gant ar c'hirri-tan ha diwall deus ar bugale. Ha mont dirak ar c'hirri-tan pa c'har gant ar vugale zo o tont hag lâr dezho mont goustadikoc'h. War ar maez e vez siouloc'h ar jeu ha memes reolennoù a dalv memes tra. Atao e vez ret d'ar vugale chom e diabarzh an trepas bet savet etre an div seizenn. Staget c'hwi-barzh amañ e bet on bet o bet on bet o redek war war o lerc'h. Ha setu tout hag emañ o c'hortoz mor ad budal evit adkregiñ e-barzh. Ha war ribinoù bihan ar vro e vefe aes-tre mont da goll pa ne vefe un heñcher e penn an traoù. Ret eo mont war heñchoù bihan a-wechoù e luziet mat. Neuze 'ta ar moto 'wel dre blec'h dremenomp hag a ziskouez d'ar gamionetenn zo goude. Reolennoù strizh da heuliañ evit na vefe ket a wallzarvoud 'pad ar sizhun, met ne vir ket eus an holl da gaout plijadur.